Nyob zoo na, hnub no kuv coj nej mus ntsib peb cov idol nyob rau hauv peb lub zos Nas Haum Dej na. Koj sim lab dau soj. Idol tsis txawv idol na. Zoo heev li, cov plaub hau tsis txawv idol li. Tig tuaj soj. Zoo nkaus idol tsis txawv li na. Idol TikTok nổi tshaj plaws, tus no yuav nổi sai sai rau xyoo 2022 tam sim no mus rau xyoo 2023 tam sim no. Nej npaj siab tos rau lub xyoo 2023 tam sim no nws yuav tshwm ntsej muag thiab yuav muaj suab npe npe yuav nrov tiag tiag, yuav nrov rau lub xyoo 2023 tam sim no kiag no lauj. Zoo nraug ntxiag ho. Muaj tus hluas nkauj pom dheev yus xwb mas lawv dhia haiv hwv. Koj sim hais ob peb lo lus rau lawv soj. Hais saib xyoo no koj tsob plaub hau, koj yuav muab coj mus zas liab los zas ntsuab los yuav ua cas, koj xav tias muab coj mus zas ua cas kom zoo nraug no yog? Tsis zas, tsis zas yuav ua cas zoo nraug lawm. Koj teev saib xyoo no txog lub tshiab 30 no mas yog, txog lub tshiab 30 xyoo no koj yuav muab coj mus zas li cas no mas? Ib phab liab phab ntsuab no yog. Yuav zoo nraug yuav idol tag nrho zoo nkauj na. Koj nej xauj nws plaub hau mas yeej ntev rhuv li no xwb lauj yog. Ntev heev tiag tiag, nim no mus txog 30 mas yeej ntev cuag plaub poj niam lawm nim no. Ntev tshaj idol lub thiab kuv xav. Yog zoo nraug tias koj muab zas ib phab liab phab ntsuab mas kuj taub hau zoo nkauj tiag lawm no mas. Txhob muab txiav pov tseg, tsis ntev yog koj muab txiav pov tseg mas fiv dhau lawm, laj tes tseg tau ntev no ho. Tam sim no koj yuav mus dab tsi? Mus ua si tiag. Ua si tej hov xwb. Zoo heev li na ob tug no. Ob tug yuav yog daim ka tom qab no kiag ntag lawm. Tau tus no zoo tiag tiag li. Ces kuv coj nej los ntsib peb tus idol uas TikTok, kuv yuav nổi sai sai rau xyoo 2023 tam sim no no rau nej pom ces tsuas ntsib nej li no xwb vam thiab cia siab hais tias thaum nej pom nws nej yuav tsum txaus txhawj thiab txaus ntshai. Yog thaum nej txaus txhawj thiab txaus ntshai thov nej pab like thiab pab chia sẻ thiab pab đăng ký rau kuv thiab no es kom kuv muaj siab yuav thaij tus idol TikTok no pab theo dõi nws mus txog thaum kawg nej thiaj paub tias nws zoo nraug npaum li cas no na. Ces lub sij hawm no ces kuv coj nej los ntsib no xwb ces kuv yuav mus qhov no rau tod, ces kuv yuav mus qhov no rau tod na. Tsam no ces kuv yuav mus qhov no rau tod ces kuv yuav mus rau tom ob tug tom no na yog. Ces kuv mus rau tom kuv lawv no na. Ces